Ini MBG ini boleh ja pake tambah. Nang boleh. Karupa anak-anak kuat makang. Tuh. Ini kan makan bergizi gratis ini, Lo. Bukan makan banyak gratis. So ada pengaruh jo ini MBG for masyarakat? Nah, itu. Ini pertanyaan for torang samua. Nah, ini kan program presiden, toh. Kira-kira so samua dapa itu? Ya, belum, Lo. Itu no. SD, SMP, SMA, toh? SMA. Sampe kuliah? Sampe, oh, aduh, kurang tahu le, komang. Itu le. Mar memang itu belum samua di Sulawesi Utara ini saja. Belum samua terjangkau, dang. Utu pe kampung saja belum. Oh, bagitu. Utu ja tanya tu ada tu anak di muka rumah. Eh, so dapa ngoni? Eh, belum. Biar jo dorang makang jo. Wah, ya, so begitu tu jawaban anak-anak yang spontan, toh. Ya, dia bilang, "Tu laeng so dapa, ta pe tamang di so dapa, tu ta pe tamang di kampung sana so dapa." So dapa. Kiapa kita di sini dang belum dapa? Mar itu le katu. Berarti ini dapur SPPG, berarti depe petugas so musti kase banya, kang. Karena ini mo momasa bukan cuma for satu dua orang. Itu, no. Ada banya ini dorang mo momasa. Do ribuan so atau ratusan tu orang. Deng so musti jaga tu kebersihan. Bukan cuma di dalang, deng di luar lagi. Iya. Toh, itu depe sampah-sampah juga so musti perhatikan itu. Betul. Toh? Itu penting sekali. Mar memang itu juga, kalau mo pikir, ada juga orang batanya, "Dorang, ini MBG kok depe pengaruh apa?" Iyo tu, kalau menurut, itu, no. Iyo tu, menurut Utu ada juga depe pengaruh. Ini membantu UMKM. Nah, ya, membuka peluang untuk UMKM. Kalau ini MBG ini boleh ja pake tambah. Nang boleh. Karupa anak-anak kuat makang. Tuh. Ini kan makan bergizi gratis ini, Lo. Bukan makan banyak gratis.